Itu mie ayam favoritku ya? Kok beda serupnya? Mau? Mie ayam favoritku ya? Ini mie sedap goreng rasa mie ayam istimewa baru. Gurihnya kecap istimewa dan kriuk bawang goreng renyah lebih enak dari mie ayam favoritmu. Enak kan? Lebih enak dari mie ayam favoritku. Mie-nya lebih tebal dan kenyal. Baru mie sedap goreng rasa mie ayam istimewa dari Wings Food. Mau, bikin lagi aja.